지난주부터 우리는 출애굽기 이야기를 연속적으로 이야기했습니다. На прошлой неделе мы начали с вами проходить книгу из Библии «Исход». 지난주에는 출애굽기 1장부터 4장까지 이야기를 살펴보았습니다. Мы изучали с 1 по 4 главу. 지난주의 설교 제목은 모세의 소명 함께 하시는 하나님입니다. Прошлая проповедь называлась «Бог призвал Моисея». 제가 먼저 지난주 설교 이야기를 간단하게 이야기하고 오늘 설교 이어서 하겠습니다. Сначала мы вкратце расскажем о том, что было на прошлой неделе. 출애굽기는 야곱 즉 이스라엘의 자손 70명이 이집트에 가서 살면서 많은 자녀들을 낳고 많아졌다는 이야기부터 시작합니다. Мы рассказывали о том, что Яков и вся его большая семья, всего 70 человек, переехали в Египет, и их становилось все больше и больше. 이것은 하나님께서 아브라함에게 하셨던 약속이 성취됐다는 것을 보여줍니다. Бог сдержал свое обещание, данное Аврааму, что потомков у Авраама будет столько, сколько звезд на небе. 그러나 이스라엘 사람들이 많아지자 이집트의 왕은 그 사람들을 노예로 만들고 힘든 일을 시킵니다. Но египетский фараон обратил всех израильтян в рабство. 그래서 하나님께서는 모세라는 사람을 택해서 이스라엘이 노예 가운데 있는 데서 구원하기로 하십니다. И Бог избрал одного из них, Моисея, чтобы он вывел израильский народ из Египта. 그렇지만 모세는 하나님의 부름을 받았을 때 자기는 할 수 없다, 못한다고 말합니다. Но когда Бог призвал Моисея, Моисей сказал, что он не сможет этого сделать. 사람들이 자기를 안 믿을 것이고 또 자기는 말을 잘 할 줄도 모른다고 하면서 끝까지 못한다고 말합니다. Людям вообще свойственно это говорить, что у меня вера слабая, у меня не получится. 하나님께서는 모세에게 하나님 자신이 어떤 분이신지를 계속해서 알려주고 하나님께서 직접 구원하겠다고 말씀하십니다. Но Бог постоянно открывал себя Моисею и давал понять, что Бог всегда поможет. 결국 모세는 하나님의 뜻을 따라서 이스라엘 백성을 구원하기 위해 이집트로 갑니다. И в результате Моисей, следуя воле Божьей, вывел народ израильский из Египта. 지난주에 저는 적용으로 이러한 이야기를 했습니다. На прошлой неделе мы говорили также о том, что 세상에는 두 종류의 사람이 있다. в мире бывает два типа людей. 하나는 하나님을 믿지 않는 이집트 왕과 같은 사람이고 Одни неверующие, такие как египетский фараон, вот здесь. 다른 하나는 하나님을 믿지만 여전히 믿음이 약한 모세와 같은 사람이 있다고 했습니다. А другие верующие, как Моисей, которые говорят, ну у меня еще недостаточная вера. 그러나 하나님은 모세와 함께 하시겠다고 약속하셨고 모세는 믿음의 사람이 됩니다. Но Бог сказал, что если ты будешь со мной, то твоя вера возрастет и будет крепкой. 그 하나님은 지금도 우리와 함께 하실 것입니다. Этот Бог и до сих пор сейчас с нами. 우리는 우리의 힘이 아닌 하나님의 힘으로 믿음의 길을 걸어가게 될 것입니다. Мы с вами не своими силами веруем. Бог ведет нас по дороге веры. 자, 이번 주 설교 제목을 한번 같이 읽어보도록 하겠습니다. 앞에 있는 글씨 한국어 잘하시는 분 한국어로 한번 읽어봅시다. 시작. 10가지 재앙. 자신의 이름을 알리시는 하나님. 러시아로. Наша сегодняшняя проповедь называется так. 10 казней, Бог, вещающий свое имя. 네, 출애굽기 5장에서 모세는 형 아론과 함께 이집트 왕 파라오에게 가서 말을 합니다. В 5 главе в Исходе написано, что Моисей и его брат Аарон пришли к египетскому фараону и сказали: 말하기를 이스라엘 하나님 여호와께서 내 백성을 보내라고 말했다. Израильский Бог сказал: отпусти мой израильский народ. 그러나 파라오는 왕, 이집트 왕은 어떻게 합니까? Но как ответил фараон? 파라오는 말하기를 여호와가 누군데 난 여호와를 알지 못한다. 내가 왜 그의 말을 듣느냐? 이렇게 말합니다. Кто это ваш израильский Бог и почему я должен его слушаться? 이스라엘 백성을 구출하겠다는 하나님의 뜻을 완전히 거절합니다. То, что израильский народ будет освобожден, фараон вообще не хотел этого даже слышать. 파라오는 여호와 하나님을 전혀 두려워하지 않는 사람이었습니다. Фараон вообще был тот человек, который не боялся Бога. 그는 자기 자신이 내가 신이라고 믿은 사람이었습니다. Он сам себя считал Богом. 아마도 파라오의 눈에 모세와 아론은 80세가 더 넘은 그냥 늙은 할아버지 정도로 보였을 것입니다. Наверное, фараон считал Моисея и Аарона. Им было по 80 лет, наверное, он их просто считал убогими старикашками. 그리고 파라오는 도리어 생각하기를 이스라엘 사람들이 게을러서
우리를 구해달라고 이렇게 얘기하니까 그들을 더 힘든 일을 시켜야 된다고 생각했습니다. И фараон посчитал так, что израильтянам просто делать нечего, они от этого совсем обленились и сделал труд их еще тяжелее. 이스라엘 사람들에게 벽돌을 만드는 일을 시켰는데 화가 난 파라오는 그들에게 벽돌을 만들 재료도 주지 않고 똑같은 양의 벽돌을 만들라고 말합니다. И теперь, когда они делали кирпичи, им уже надо было самим добывать себе солому, но при этом количество кирпичей изготовляемых было то же самое. 예를 들면 이런 거죠. 여러분들이 회사에서 일을 하는데 회사에서 맨날 만들어야 되는 분량이 500개인데 Например, вот вы работаете, да, и вам на сегодняшний план обычно 500. 사장님이 화가 나가지고 Но вдруг судьянин разозлился, 재료도 주지 않고 매일매일 500개 똑같이 만들. 재료는 너네가 저기서 가져와. и говорит, вы сами теперь приносите оттуда вам то, что необходимо, материал, и делайте также по-прежнему по 500. 일은 똑같이 500개인데 재료를 안 주니까 사람들이 해야 되는 일은 2배로 많아진 거죠. И если не давать материал, а выпускать то же самое количество, то получается людям труднее еще в 2 раза работать. 그래서 처음에 모세가 우리를 구원해 줄 거라고 믿었던 이스라엘 사람들은 일이 너무 힘들어지니까 모세와 아론을 원망합니다. И те люди, которые поначалу верили Моисею, что он спасет израильский народ, потом уже начали роптать на Моисея. 출애굽기 5장 21절에 보면 그들이 말하기를 너네 때문에 우리가 죽게 됐다. 하나님이 너네를 심판했으면 좋겠다. 이렇게 말합니다. В 5 главе, в 21 стихе написано, «Ты дал повод, чтобы нас убить. Бог осудит нас». 모세의 마음이 어떻겠습니까? 모세는 아마 낙심했을 것입니다. Как вы думаете, что было в душе у Моисея? Моисей, наверное, был очень подавлен. 모세는 처음에 하나님이 너가 가서 구원해라 라고 했어요. 저는 못합니다 라고 말했던 사람이죠. Моисей же был тот человек, который вот когда Бог его призвал, он сказал, я не смогу это сделать. 그래도 모세는 처음에 하나님 부름 받으면서 결국에는 용감하게 이집트로 갔고 그래서 왕에게 말을 했습니다. Но Моисей послушался Бога, и все-таки, несмотря на то, что он не хотел, он все-таки пошел к фараону и сказал это фараону. 그러나 파라오는 모세를 완전히 무시했고 백성들은 더 많은 고통을 받게 되죠. Но фараон абсолютно не послушался Моисея, и наоборот, в результате этого израильский народ стал еще больше страдать. 믿음이 약한 모세는 하나님께 원망을 합니다. И вот такой Моисей, у которого и так была слабая вера, он стал еще больше роптать на Господа. 네, 성경이 읽는 분들 한번 찾아보세요. 5장 22절, 23절에 보면 Найдите, кто может, в Исход, 5 глава, 22, 23 стих. 네, 읽어보지는 않겠습니다. Нет, читать не будем. 22절, 23절에 보면 모세가 말하기를 왜 저를 보냈습니까? 왜 이스라엘 백성들을 구해주지 않습니까? 라고 하나님께 원망을 합니다. Там написано, что Моисей говорит Богу, Господь, зачем ты меня послал к фараону, и почему ты не спас мой народ? 아마 모세는 생각을 했겠죠. 내가 가서 말하면 파라오 왕이 알았다 하고 무섭다 하고 보내줄 거라고 아마 생각했을 것 같습니다. Моисей, наверное, думал, раз Бог его послал к фараону, то придет Моисей к фараону, и фараон сразу скажет, да, конечно, я отпущу, мне страшно, я боюсь Бога, и давай я отправлю израильский народ. 그렇지만 하나님은 여전히 모세를 설득하십니다. Но Бог убедил возмущенного Моисея. 하나님께서는 모세에게 말하기를 내가 반드시 약속을 지키는 여호와 하나님이다라고 다시 말씀해 주십니다. Он сказал, я же обещал тебе, я обязательно спасу израильский народ. 내가 반드시 이스라엘 백성을 구원하겠고 내가 진짜 하나님 여호와인 걸 알게 하겠다 이렇게 말씀하십니다. Я обязательно возвещу о своем имени. Я обязательно спасу израильский народ. 그러나 6장 12절에서 모세는 계속해서 믿음 없는 말을 합니다. Но в 6 главе, с 12 по 30 стих, Моисей продолжает с маловерием относиться к Богу. 모세는 말하기를 나는 말을 잘 못합니다. Он говорит, я же плохо говорю. 파라오 왕이 내 말을 듣지 않을 것입니다. 이렇게 자꾸 얘기를 Наверное, Бог не 합니다. послушается меня. 이제 7장에 와서 하나님께서는 모세에게 다시 용기를 주고 내가 너를 바로에게 하나님같이 되게 하겠다고 말씀하십니다. И уже в 7 главе Бог убеждает Моисея и говорит, что я поставлю тебя Богом перед фараоном, 그리고 너의 형은 너의 선지자가 될 것이다. 이렇게 말합니다. а Аарона поставлю пророком перед тобой. 그리고 모세를 통해서 아론을 통해서 여러 심판을 한 뒤에
이스라엘 백성을 구원해 내겠다고 약속하십니다. И потом уже после этого, когда я проведу 10 казней над египетским народом, после этого будет освобожден израильский народ. 그래서 모세는 다시 용기를 가지고 파라오 앞에 갑니다. И Моисей таким образом набрался смелости снова и опять пошел к фараону. 오늘 설교의 제목처럼 10가지의 재앙을 모세와 아론을 통해서 하나님은 바로와 이집트에게 내립니다. И вот как написано, что Бог извещает о своем имени, сегодня мы будем проходить 10 казней, которые совершил Господь над Египтом. 그 10가지 재앙을 한번 화면을 보면서 간단하게 먼저 보도록 Все 하겠습니다. эти 10 казней. 첫 번째 재앙은 모든 강을 피로 만드는 것이었습니다. Во всех реках Египта вода превратилась в кровь. 강해뿐만 아니라 모든 이집트 땅의 물을 피로 바꾸게 하십니다. Не только в реках, во всех водоемах, во всех озерах вода превратилась в кровь. 여러분들 모세 10가지 재앙 많이 이야기 들으셨죠? Вы, наверное, много слышали об этих 10 казнях над Египтом? 네, 다 처음 듣는 표정인 것 같아서 Кажется, что вы все в первый раз об этом слышите. 10가지를 한번 빠르게 지나가 보도록 하겠습니다. 생각해 Давайте 보세요. просто так кратко 두 번째는 10 казней. 개구리 떼를 보내서 이집트 땅에 개구리 떼 가득하게 하십니다. Вторая казнь была такая. Жабы наполнили весь Египет. 세 번째는요. 성경에 보면 이 혹은 모기로도 번역할 수 있는데 이와 모기가 너무 이집트 땅에 많아지는 거예요. Эти мошки тоже наполнили весь Египет и покрыли весь скот. 그래서 사람과 가축이 다 힘들어집니다. И всем стало тяжело жить. 네 번째는요. Четвертое. 생각나세요? Помните кто-нибудь, что было? Какая четвертая казнь? 네 번째 뭐였을까요? Ари, мухи. 예, Мухи. 파리 때. 꼭 우리가 지금 보는 파리하고 똑같진 않을 수 있어요. 그 성경 번역할 때 어쨌든 사람과 곤충을 괴롭히는 벌레 이런 거. Не такие вот, как сейчас мухи. Наверное, те были мухи такие пострашнее, которые для людей были невыносимые. 다섯 번째 재앙은 무엇이었을까요? Пятая какая была? 네, 이거는 가축들이 병이 들어서 죽는 거예요. 가축들이. Язва была, покрыла весь египетский скот, домашний скот. 네. 가축들이 병이 들어 죽고 여섯 번째는 사람이 병이 드는 거예요. 피부에 병이 생기는 거예요. Шестая казнь была, язва была на всех людях. 가축도 힘들어지고 사람도 힘들어집니다. Домашний скот и люди покрылись язвой. 일곱 번째는 하나님께서 우박을 내리십니다. 비인데 큰 얼음 덩어리 같은 우박이 내리는 거죠. Седьмая казнь это был град, крупный град. 이것 때문에 사람도 죽고 Из-за града умирали и люди, 가축도 죽고 домашний 이것 скот, 때문에 모든 곡식들이 다 죽습니다. и все растения тоже погибли. 바로는 어떻게 합니까? 끝까지 하나님을 두려워하지 않습니다. Но фараон по-прежнему не боялся Бога. 여덟 번째는요, 메뚜기 떼. Саранча. 지금 갈수록 재앙이 점점 커지는 거예요. Чем дальше, тем казнь была все страшнее. 그렇지만 파라오는 마음을 딱딱하게 만듭니다. Но все равно фараон упрямился. 끝까지 하나님과 싸우려고 합니다. До конца он боролся с Богом. 갈수록 무서워지다가 메뚜기 안 무섭죠? Но саранча же она не 우리 한국 사람들은 메뚜기를 구워서 먹거든요. В Хамбурге они саранчу жарят и кушают. 네, 이거 있으면 막 먹으면 되는데 너무 많은 메뚜기가 와서 Было очень много саранчи. 우박 때 남았던 모든 곡식들이 그때 다 없어지는 거예요. Все, что осталось живое, все растения, которые остались после града, уже саранчой были съедены до конца. 그러니까 사람이 먹을 음식이 전혀 없어지는 거죠. И не было людям уже кушать даже нечего. 아홉 번째는요. И девятое. 3일 동안 전체가 깜깜해집니다. 3 дня подряд было абсолютно темно. 하나님께서 지금 이집트를 심판하고 벌을 내리고 계십니다. Бог таким образом наказывал Египет. 그렇지만 파라오는 어때요? 하나님을 믿지 않는 파라오는 끝까지 하나님을 두려워하지 않습니다. Но фараон, который не боялся Бога, он до конца не выполнял того, что говорил ему. 네. 열 번째는 Десятое, последнее. 이집트에 있는 모든 첫 번째 아들이 죽는 벌입니다. Десятой казни все первенцы, первые сыновья всех египетских семей умерли. 이 열 번째 재앙은 다음 주에 자세히 살펴보도록 하겠습니다. О десятой казни мы будем с вами подробно говорить на следующей 네. проповеди. 지금 잠깐
Сейчас посмотрим. 뒤에 불 좀 꺼주시고 잠깐 영상을 10가지 재앙 영상 좀 생각할 수 있도록 생각을 도와주기 위해서 영상을 잠깐 보도록 하겠습니다. А теперь уже посмотрите, насколько были страшны эти казни. 네. 영화를 보니까 우리 아이들이 몇 가지 저한테 계속 물어봤어요. Пока смотрели фильм, дети несколько раз спросили, 첫째 물어본 것은 이집트 땅에만 그러면 이스라엘 사람은 어떻게 됐냐고 물어봐요. если это было по всей земле, а как же израильские люди жили? 하나님께서는 이집트 땅과 이집트 사람들이 사는 이스라엘 사람들이 사는 땅을 구별하셨어요. Бог разделил землю там, где жили израильтяне, они жили в одном месте. Он их не наказывал. 그러니까 에스더가 물어봐요. 그러면 여기가 이집트 사람들이 사는 데가 그렇게 힘들면 이 사람들이 Если... 이스라엘 땅으로 오지 않았겠어요? И почему, если египтянам так тяжело, они не перебежали к израильтянам? 그랬을 수도 있죠. Такое, наверное, тоже было возможно. 그런데 본래 이집트 사람들은 이스라엘 사람들 너무 싫어했어요. Но вообще-то египтяне не любили израильтян. 또 은총이가 뭐 물어봤었죠? 에스터. 아무리 싫어해도 죽기 직전이면은 그냥 하지 않나요? 그렇죠. 죽기 직전이면 그럴 수 있죠. 성경에 보면 우박이 내릴 때 Когда в Библии написано, что когда шел град, 모세가 미리 얘기를 해요. 내일이면 우박이 내릴 것이다. Моисей заранее предупредил, сказал, завтра 그리고- будет град. 그리고 이스라엘 사람들 중에 그 말을 들은 사람 무서운 사람은 가축, 자기 종들 다 해서 집 안으로 가만히 있게 만들어요. Египет. 예, 이집트 사람들. Египетские люди, те, которые все-таки верили в Бога, они собрали всех скот и людей под крышу в дом и уберегли. 이집트 사람 중에도 하나님을 두려워하는 사람이 생긴 거죠. Значит, все-таки среди египетского народа возникли те люди, которые все-таки уверовали в Бога. 네, 이 영상을 통해서 우리가 알 수 있는 것은 파라오는 자기 나라가 그렇게 지금 멸망해 가는데도 끝까지 마음을 딱딱하게 만들었다는 거예요. Что мы должны были понять из этого видео, что как бы жестоко Бог не наказывал, все равно вот фараон египетский был упрям до конца и не слушался Бога. 파라오는 하나님의 재앙을 보면서도 끝까지 하나님을 두려워하지 않고 끝까지 하나님을 믿지 않습니다. До конца фараон египетский не боялся Бога и не верил в Бога. 파라오는 생각하기를 이거는 그냥 우연이다, 자연이 생긴 일이다라고 생각했는지 모릅니다. Египетский фараон, наверное, думал, что все-таки это все случайно, это все природа, это бывает. 그리고 하나님께서는 파라오의 마음을 그냥 더 딱딱해지도록 내버려 두십니다. И Бог все видел это, но все равно он оставил фараона с его такой душой. 하나님께서 은혜를 주시지 않으면 어떤 누구도 똑같이 파라오와 같이 딱딱한 마음을 갖게 될 것입니다. Если Бог вам не поможет, то каждый из нас может, Бог, если нас оставит, то каждый из нас может превратиться в жестокого фараона. 하나님께서는 분명한 목적을 가지고 파라오와 이집트를 심판하신 것입니다. У Бога, когда Он проводил эти 10 казней, у Него была определенная цель какая-то. 그 심판의 목적을 성경 구절 두 구절을 한번 같이 찾아보도록 Для того, 하겠습니다. чтобы понять, какая была цель, давайте из Библии найдем 2 стиха. 네, 먼저 출애굽기 12장 12절. 성경 가지고 계신 분들 같이 찾아서 러시아어로도 한번 같이 Исход, 읽어보도록 하겠습니다. 12 глава, 12 стих. Давайте найдем. 예, 가지고 계신 분들 12장 12절 같이 찾아봐 주세요. 네, 오늘은 러시아어로 같이 한 목소리로 읽어보도록 하겠습니다. Сегодня давайте прочитаем на русском языке, потому что у нас больше. «А я всю самую ночь пройду по земле египетской и поражу всякого первенца в земле египетской, от человека до скота, и над всеми богами египетскими произведу суд. Я Господь». 하나님께서는 말씀하시기를 이집트의 모든 신들에게 심판을 내리는 것이다 이렇게 말씀하십니다. 네네. Здесь написано, что я произведу суд над всеми богами египетскими. 네, 그 당시에 이집트 사람들은 많은 신들을 섬겼어요. В то времена было очень много богов в Египте. 강에는 강의 신들이 살고 있었습니다. Вот, например, в реке были речные боги. 그래서 하나님은 강을 다 피로 바꾸시는 거예요. И поэтому Бог всю воду в реках превратил в кровь. 그들이 섬기는 신 중에는 가축을 책임지는, 가축을 지켜주고 곡식들을 지켜주는 신들이 있습니다. В те времена также были боги, которые боги среди скота домашнего, боги были также среди растений. 하나님께서는 그 모든 신들을 심판하시는 것입니다. И Бог в то время осудил всех этих богов. 재밌는 것은 이집트에는 개구리 모양, 황소 모양의 신들도 있습니다. Интересный факт, что в то время в Египте был бог, который был внешне похож на жабу,
И был Бог, который был внешне похож на быка. 그들은 개구리가 자신들에게 복을 준다고 믿었습니다. И они верили, что жабы приносят счастье. А другие верующие в быка думали, что быки приносят счастье. 그런데 하나님께서 벌을 내리시니까 개구리가 우리에게 복을 주는 게 아니라 개구리가 우리에게 재앙을 주는 것을 보게 됩니다. Но Бог показал, что жабы не приносят счастья, жабы приносят несчастье. 이집트 사람들이 믿는 신 중에 가장 큰 신 중에 하나는 태양이 신입니다. А одно из них было солнце. Солнце считали Богом. 그런데 하나님께서는 3일 동안 태양이 보이지 않을 만큼 깜깜하게 만드십니다. Но Бог, однако, показал, что 3 дня была абсолютная темнота. 이집트 사람들은 아마 생각했을 것입니다. 우리 신들이 그 여호와 하나님한테 졌다. 싸워서 졌다라고 И, 생각했을 наверное, 것입니다. египетские люди подумали, что все наши боги перед израильским Богом, они проиграли. 바로 왕도 당연히 이런 심판을 보면서 아 여호와 하나님이 진짜 하나님이구나라고 생각할 수 있었습니다. Наверное, фараон египетский тоже так подумал. Да, все-таки израильский Бог – это настоящий Бог. 그러나 파라오는 끝까지 하나님을 믿지 않습니다. Но все-таки он до конца не верил в Бога. 여러분들 중에도 파라오처럼 하나님을 끝까지 믿지 않겠다고 생각하는 사람들이 있을 것입니다. Наверное, среди вас тоже есть такие, как фараон, которые до конца будут упрямиться и не верить в Бога. 우리가 살아가면서 하나님이 살아계시다는 걸 아주 분명하게 보여줄 때가 있으십니다. Вот мы живем с вами в жизни, и у вас есть такие моменты, когда Бог вам показывает, что Он есть, Он где-то помогает, где-то наказывает вас, вы просто этого не знаете. 근데 우리는 하나님이 살아계시다는 걸 분명히 알 수 있으면서도 마음으로 그 하나님을 믿고 싶어 하지 않을 때가 있습니다. Даже если вы знаете, что есть Бог, но почему-то ваша душа не стремится познать Его. 여러분들께 간절히 부탁드립니다. 하나님을 믿으세요. И к вам огромная просьба, пожалуйста, уверуйте в Бога. 네, 성경 구절 한 구절을 더 찾아보겠습니다. 출애굽기 9장 14절에서 16절입니다. 여기도 한번 찾아봐 주시고 같이 읽도록 하겠습니다. Давайте еще одну. 9 глава, с 14 по 16 стих, исход. 오늘 설교의 제목과 같이 하나님께서는 온 세상에 하나님의 이름을 나타내시고 하나님 자신을 알리기를 원하십니다. Вот как в 16 стихе написано: «Я сохранил тебя, чтобы показать на тебе силу мою, и чтобы возвещено было имя мое по всей земле». 그래서 하나님은 한 번의 재앙으로 끝내지 않으시고 10번에 걸쳐서 재앙을 계속해서 내리십니다. Поэтому Бог послал не один суд, не одну казнь, а послал 10 казней. 하나님이 어떤 분인지를 정확하게 계속해서 보여주는 것입니다. Бог хотел показать, какой Он. 그동안 하나님께서는 사람들에게 회개할 수 있는 기회를 주시는 것입니다. Бог в то время давал людям шанс все-таки покаяться в своих грехах. 분명히 이집트 사람들 중에도 하나님을 믿는 사람이 생겼습니다. И, наверное, в то время обязательно среди египетских людей даже возникли те люди, которые в то время уверовали все-таки в Бога. 그러나 파라오는 어떻게 했습니까? 끝까지 믿지 않았습니다. Но фараон до конца не верил. 하나님만이 참 하나님이고 유일하신 하나님이라는 사실을 여러분들이 믿을 수 있기를 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы вы все-таки поняли и знали, что Бог один, и в Него надо уверовать. 자, 설교의 마지막 부분을 생각하면서 모세를 생각하면서 오늘 적용을 말하도록 하겠습니다. Давайте подумаем о Моисее теперь. 많은 사람들이 모세 하면 영웅적으로 대단한 사람이라고 생각을 합니다. Те, кто вспоминает Моисея, все думают, что он такой был великий, он такой был герой. 하지만 제가 지난주에 말씀드렸듯이 모세도 믿음이 연약한 사람이었습니다. Но на прошлой проповеди вот мы говорили, что Моисей на самом деле был тоже очень маловерующий. 모세도 우리와 똑같이 하나님을 잘 믿지 못하는 사람이었습니다. Он был таким же, как и мы, слабоверующим. 하나님께서 내가 너를 통해서 구원하겠다라고 말할 때 아 저는 못해요 라고 말합니다. Когда Бог ему сказал, что через тебя ты поможешь вывести израильский народ, он сказал: я не смогу. 걱정하지 마라. 내가 너와 같이 있겠다 라고 말해도 모세는 그래도 못한다고 말합니다. Даже когда Бог сказал: не беспокойся, я до конца буду с тобой, Моисей все равно сказал: я не смогу. 우리도 그런 면에서 모세와 굉장히 비슷합니다. Мы тоже во многих моментах похожи на Моисея. 우리가 힘들 때 하나님께 기도하죠. Когда нам тяжело, мы молимся Богу. 그리고 하나님께서 말씀하십니다. 두려워하지 마라. 내가 너와 같이 있겠다. И в эти моменты нам Бог говорит: не беспокойся, я с тобой. 그럴 때 우리는 하나님 감사합니다. И мы тогда говорим: Бог, спасибо. 이제 걱정이 없습니다. Теперь нету никаких забот. 이렇게 말해야 되는데 Мы должны так говорить. 하나님이 같이 하겠다라고 말하는데도 그래도 걱정이 돼.
и Бог говорит вам, я буду с тобой, но вы говорите, нет, вот все равно я что-то беспокоюсь. 하나님이 같이 하겠다는 걸로 만족하지 못하는 거예요. Люди не могут удовлетвориться тем, что Бог всегда будет с вами. 우리는 어쩌면 이렇게 생각하는 것 같아요. 하나님이 나와 같이 있는 거는 잘 모르겠고요. 하나님, 이 상황, 어려운 문제를 바꿔주세요. Люди не думают так, что Бог всегда будет со мной. Они только говорят, вот этот тяжелый момент сейчас, вот помоги мне и сделай так, чтобы было все хорошо. 문제가 해결되면 제가 믿어줄게요. Проблема в том, что если Бог ты разрешишь эту проблему, только тогда я в тебя поверю. 모세도 그랬죠. 파라오한테 가서 내 백성을 보내라. 멋있게 말했을 거예요. Как вы думаете, Моисей, когда пришел к фараону, он сказал, отпусти мой народ. 그런데 파라오는 됐다. 너가 뭐냐? 여호와가 뭐냐라고 말하죠. Но фараон сказал, да ладно, иди, кто такой твой Бог? 파라오의 딱딱한 마음은 10번의 재앙이 될 때까지 바뀌지 않습니다. Упрямая душа фараона 10 казней вынесла и так и не изменилась. 모세는 실망을 하는 거예요. Моисей разочаровался. 하나님께 실망하는 거죠. Он разочаровался в Боге. 내가 가서 말하면 파라오가 무서워서 알았어 보내줄게라고 할 줄 알았는데 전혀 상황이 바뀌지 않습니다. Я думал, как, если я пойду к фараону, то фараон тут же меня послушается и отправит израильский народ. Но такого нету. 하나님께서는 계속해서 모세에게 이렇게 말해라, 이렇게 해라 하고 계속해서 가르쳐 주십니다. И Бог постоянно обучает Моисея и говорит, ты вот пойди в этот раз так скажи, а в следующий раз ты вот так скажи. 그리고 그 속에서 모세는 믿음이 점점점 커져갑니다. И началась вера, вот началась чуть-чуть возрастать у Моисея. 하나님께서도 우리의 믿음을 점점점 크게 만들기를 원하십니다. И мы надеемся, что Бог тоже нашу веру вот так потихонечку будет взращивать. 기도를 했는데도 상황이 문제가 바뀌지 않을 때 하나님은 우리의 믿음을 테스트하고 계십니다. Если вы помолились, но при этом ничего не произошло, вы не должны тут же разочаровываться. Он проверяет, верим мы все-таки в Него или нет. 하나님께서 말씀하시는 너가 지금도 이런 상황에서도 나를 믿을 수 있느냐라고 물어보시는 겁니다. Бог проверяет, даже в этой ситуации, когда ничего и не изменилось, ты будешь в меня верить? 저는 여러분들의 믿음이 커져가기를 바랍니다. Бог ждет, когда ваша вера усилится. 하나님은 반드시 여러분들과 함께 하십니다. Бог обязательно с вами, вы должны в это верить. 하나님은 반드시 약속을 지키십니다. И Бог тот, который сдерживает свои обещания. 그렇게 믿으십니까? Вы верите в это? 믿으시기 바랍니다. Надеемся, чтобы вы верили. 우리가 한 가지 더 살펴볼 건 우리는 모세를 통해서 영웅적인 모세가 아니라 연약한 모세를 발견해야 됩니다. Мы должны сейчас посмотреть, какой был Моисей, какая у него сначала была вера. 그리고 우리의 진짜 영웅은 예수님이라는 것을 보아야 합니다. И потом дойти до Иисуса, до человека с истиной, абсолютно чистого человека. 모세는 믿음이 연약해서 잘 순종하지 못했습니다. Моисей сначала был очень слабоверующим, и поэтому абсолютно непослушным. 그러나 우리의 예수님은 믿음이 강하셔서 완벽하게 순종하신 분이십니다. А мы знаем, что Иисус был абсолютно послушным Богу и полностью идеальным. 하나님께서 모세를 통해서 이스라엘 백성을 구원하신 것처럼 하나님께서 예수님을 통해서 우리를 구원하십니다. Бог показал, что Моисей спас израильский народ. Таким образом, Иисус спас нас, и через Иисуса мы можем прийти в рай. 모세가 이집트의 노예로 살고 있는 사람들 구원해 낸 것처럼 예수님은 우리가 죄의 노예로 있는 우리를 구원해 내셨습니다. Так как Моисей спас израильский народ от рабства, также Иисус нас спасает от рабства нашего греха. 모세가 이집트에서 이스라엘 백성을 구원한 것이 대단한 것이라면 예수님이 우리를 구원한 건 더 대단한 일입니다. Это очень такое великое дело, что Моисей спас израильский народ, правильно же? А еще более великое то, что Иисус сделал для нас, как Он нас спас, как Он нас спасает от греха и как мы попадаем в рай. 여러분들이 바로 그런 예수님을 믿으시기 바랍니다. Мы очень надеемся, мы очень хотим, чтобы верили именно в этого Иисуса, в такого Иисуса. 예수님은 십자가의 죽음으로 우리를 모든 죄에서 구원하셨습니다. Иисус был распят на кресте, и в это время Он погиб за все наши грехи.
예수님은 다시 살아나심으로 우리와 지금도 함께 하시겠다고 말씀하십니다. Иисус воскрес на третий день, и мы должны верить, что сейчас Он тоже с нами. 그 예수님을 믿는 여러분들이 되시기 바랍니다. Мы очень надеемся, чтобы вы веровали в этого именно Иисуса и постоянно веровали в Него. 네, 이 시간 같이 기도하겠습니다.